اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. 61-нчи дарс. Къуран аятланы маънасындан 116-нчы аят, Али Имран суратдан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьу Таала бу сыйлы болгъан Къуран каламында айта: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين كفروا, дей. Алай адамланы айтсакъ, кимлени? كفروا, Аллагьгъа инанмагъан. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم. Оланы защищать этмежек, ай, Аллагьдан сакъламажакъ. Аллагьны азабындан, ай, Аллагьдан деген заманда Аллагьу Тааланы азабындан оланы маллары да жыйгъан, ولا أولادهم, ва оланы яшлары да. Неге Аллагьу Таала айта бу Къуран аятда оланы гери урмажакъ, сакъламажакъ Аллагьны азабындан деп? Маллары, неге тюгюл эсе, бу дюньяда адам биринчилей бир къыйынлыкъгъа тюшсе, оьзюню малын берме сюе. Малын берип къутулма къарай. Бир-бирде буса къыйынлыкъгъа тюшген заманда яшларыны кёмеги булан, яшларын жыйып, тухумун жыйып, ону булан защищаться эте оьзюгер къаршы чыкъгъанлардан. Аллагьны алдына баргъан заманда оланы бирини де кёмеги тиймежек, пайдасы да болмажакъ. Аллагьгъа инанмакълыкъ болмагъан саялы. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ва Аллагьу Таала айта: шолар жагьаннамны есилери, ва шолар жагьаннамда даим къала, дей. Гьали бир уьйню есилери деп айтабыз биз, шо уьйде бир 60-70 йыл турагъан адамгъа. Тек шо адам оьлген сонг, шо герти еси тюгюл, бираздан шо яшларыны аты айтыла. Палаланы уьйлери деймисе, бираздан яшларыны атын айтып юрюле шо уьйлер. Шо уьйню есилери деп айтыла шолагъа. Амма жагьаннамны есилери деп айта Аллагьу Таала шолагъа, ва даим абад шо жагьаннамда къалагъан кюйде есилери, дей. Аллагьгъа инанмакълыкъ болмаса, нечакъы яхшы адам болса да, нечакъы орус буса да, яхшы адам дегенлер бола. Яхшыдыр. Но Аллагьу Таалагъа яхшы болмагъан сонг, яратгъан есине яхшы болмагъан сонг, къалгъан бары этген яхшы затлары дюньясына бола, ахыратына бир зат да болмай. Вагь, неге бола экен олай деп ойлашсанг, огъар пример алайыкъ, ойлашайыкъ. Гьали къарагъыз. Бир адам тура, ата-анасы булан яшай. Хоншудагъылагъа яхшы, юртдагъылагъа яхшы, ёлукъгъан-ёлукъгъангъа яхшы, амма ата-анасына бурулуп да къарамай. Ата-анасына яман сёйлей, ата-анасын бир де пешемей. Шо адамгъа биз яхшы адам деп айтажакъбызмы? Валлагь, айтмажакъбыз. Кимге яхшы болса да, ата-анасына яхшы болмагъан адамгъа яхшы тюгюл дежекбиз. Лап оьзюгер кёп къыйын тёкген адамгъа яхшы болмагъан сонг, яхшы болуп боламы? Шону йимик, дагъы да уллу есибиз Аллагьу Таала сени ата-анангдан да, сенден де, оьз нафсынга тёкген къыйындан да Аллагь сагъа кёп къыйын тёкген. Ата-ананг сен тувгъан сонг сени оьсдюрген буса, о да Аллагьны гючю булан оьсдюрген. Сени яратгъан есинг Аллагь сен бу дюньягъа тувгъунча алдындан башлап, ананы къурсагъындан берли сени гьайынг этген Аллагьу Таала. Ону этип болагъан бар эдими? О яратгъан о Аллагьу Таалагъа шюкюрсюн этмеди о. О саялы жагьаннамда даим къала. Жагьаннамда неге даим къала? Арты битмейген кюйде неге яллап тура о деп айтсанг, неге десенг, неге тюгюл эсе, шо адамлар оьмюрю бир дагъы 1000 йыл яшагъан буса да, шо Аллагьу Таалагъа инанмагъан кюйде, шюкюрсюн этмеген кюйде, оьзюню нафсы сюйген кюйде яшама даим абад рази эди. Шо саялы шолагъа жагьаннам болажакъ даим абад арты битмейген кюйде. Шо адам арты битмейген кюйде рази болгъан саялы Аллагьгъа инанмай яшамагъа. Она гьана неге даим къалмакъны себеби. Гьали гелейик 117-нчи аятгъа. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم. Гьали Аллагьу Таала сыпатлай. Олар этеген яхшылыкъны дей. مثل ما ينفقون. О капирлер харжлайгъан садагъалары, ювукъ къардашларына берсин, яда дин исламгъа къаршы олар да жертвовать эте, бир-бирде кёп акъчаларын садагъа эте, лишь бы ислам дин гётерилмесин деп. Бир-бирде мискинлеге кёмек эте, гьар тюрлю орусдан да бар этегенлер яхшылыкъны. Как адам, адам хасият бар. Но шоланы пример гелтире. Шу этген затлары не бола бу дюнья яшавда? Аллагьу Таала гелтире: كمثل ريح فيها صر. Гьали, масала, бир къатты ел деп айта. Тюшсе, къатты ел урунса, أصابت حرث قوم, биревлени сабанлыгъына. Оьзюнде бек сувукълугъу да булан. Гьеч шу сабанлыкъда гьеч зат къаламы? Яда бир кёреге терек чечеклер ачып турамыса, бек сувукъ ел гелип, урсуп, арада чечегин тюшюрсе, гьеч о терекни арив сугъаргъан булан, оьсдюрюп арив бутакълары болгъан булан гьеч зат къаламы? Ёкъ этди учуруп. Шолай Аллагьу Таалагъа инанмакълыкъ болмагъан сонг, бар заты ёкъ болуп къала дей. ظلموا أنفسهم. Неге бола? Неге тюгюл эсе, шо адамлар Аллагьгъа асси болду капирлиги булан дей. فأهلكته. Шо саялы Аллагьу Таала оланы этген затларын ёкъ этип, гьалак этди. Пайдасыз болду деп айта. وما ظلمهم الله. Аллагьу Таала олагъа зулму этмеди дей, этген затларын зая этип. ولكن أنفسهم يظلمون. Оьзлер ону зая этди, оьз нафсларына зулму этип, ай, шо этген затларын зая этеген затны этип. Недир о? Аллагьгъа инанмай, капирлик этип. Биз шо алда гелтирген масала йимик. Нече адамны савлугъу яхшы болса да, алып агъуланы ичип, оьз-оьзюн оьлтюрсе, ким гюнагьлы огъар? Оьзю гюнагьлы. Аллагьу Таалагъа шюкюрсюн этмеге, Аллагь берген гьакъыл берген, тюз кюйде ишлетмеге, ойлашмагъа, бу терекни сен гёмгенмисен, сен оьсдюргенмисен, я нечик оьсе, сен оьзюнгден болгъанмысан, къайдан гелгенсен, къайда барасан, аввалынг недир, ахырынг не бола? Аллагь гьакъыл берген. Аллагьу Таала шо бизин гьакъылыбызны тюз кюйде ишлетегенлерден болуп, яхшы амаллагъа тюзелип, къабул болгъан амаллар этмеге бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.